Akasenchira ya bene korwase kaunti ya Kisii awase abaremi babere bawe sokia na ukwanira igoro yo komento kwebango anene abaremi bechinswe askiri baganiriye serikali kwene kiabunango bairero ngororo biere umurobere yega asengencho nigo batana nigo bawetera chingongu anene abaremi bechinswe korwase bunga ya bonchali bono nigo besoki na gotyabuna so komento kwebango korwa chinse chikorwa chinse cheisiko nigo korakonye barabukunyara gwekerania wekini anekero baranyori bagaria bene asokonia chinswe chiabo aiga sense ya Kenya nigo bano baganiriye okoreto wechinswe korwa se chinse cheisiko eryo ko bakonya asogokinia oburimi bwechinswe imeyense ya Kenya omurikeito Mildred Mumwanyi noroboti rwa senchira iyo bwikirano ase orogongo rwa Gusii bono nigo abaremi bagendete gwesonania asense mu y'oburimi iliokoenekia buna oburimi ngo chigusuka buli bosio buna igetambukiro asugukinia uchumi ya Kenya buna enchere ya muyogukinia esekta y'obutugi bw'echinsu bunigo bono abaremi b'echinsu bakorolekana kogokera igetambukiro ya serikali asugukinia ebango ase chinsu chikurwa chinse chisiko ase kolengana no murimi oyo mokurwa ebunge ya bonchali asangana getaseni kya Ndizi TV igoro yengane yu serikali go nasaba serikali se kwendeye igana yate batego chikwake taxi resiko ya bandi bali balesiko anje go nago te batigebe ke taxi re igoro singe munje muna nchomuremi ne inde nje nyora empene vitikuru ore singe ncho chinsu chichiko rusiko igo konyora chigo chekero chigo cha kwanyora muna cha toikire muna ntu muremi go cho muremi gana to kora to gochumboka itugo jota kaona nguli gitore market ya setoko ni twanyora stay toko ni singe chinsu chia rusio chinyinge kwanyora bona tutigane titore igo kwanyora banda bange ba ukomio ya singe ncho bono mbabwati asibakoni kulinde ngo saba serikali ke anya ko be comment tax ire igoro nenyare ko ekoikirano no murimi asale anyore konyora kana nane onyori asako kora kisako akonia chinswe cyanyonera irinde benefit ku rwororo nigo aruro bosemia guchiase abarimi gwasonania asubutugi bw'echinsu asairera nonya nendagira chinsu chiganyiri kuri bantu bande mbara konyora bamenya taseri rabarire ubena na mache wale sekerugo bona baro china ibari gwate west kule ni jingo nyako te yabantu baminga asabwa stay yale west ne lino injere ya mwanya ko kwebanga aboko nyora sayale byo ko ndo tene na ko batebi kelisa abantu bali bametanga na machara mange munekerugo na ende kirugo to bate faita ina sana muna chinsu ko tugira sekerugo sa machara mange ne gento kende nkere mno bolemi wechi nduma se koligeri apwa sege ase so kuligira se kiruga bwa se kire na samachara mange endume yanje toro ne su yanje toro kulendo murimi koraba umuntu ko agotinya isemi no bungaini na boranyare ko bagokurwa robia nande okunyagora jiza jirobe tensu ya ororo chinsu no lige tutimoina chinsu tuno jilige tikeka ndana ko bali mosimigete round osimete chinduma ngo bateya bamito abali bamito munyare ko ba mokungangana na korana tie serikali rabakonye nande morona tie munyora usimikwa sabanta bali ase chinga kecho nigo asaba serikali kuchakurwa obokonyi ase okurwa obosemi wetera ase sector y'oburimi gucha sabaremi igoro y'obutugi bw'echinsu ngonya ko banko boli ase serikali gabona igasa ese nyako bekurwa obokonyi ase abarimi baminto abanyare ko bakonya zini ko ba obosemi elinde banyako bagotuga chinswe nande chinswe chineke na buchanya ko bachiko bakonya ase ngencho bono ne elio konyora abarimi baita bande bali kwenyara ne elingo sabe serikali nyara ko baiko bapusti elinde banyako bako enderali na koborokereri gwa elinde banyare konya bakonya bali mubona muna intwe nabo kusabe serikali ni bantu muna bulende serikali ebe kotwana na mabagato nyako batokora tokunya kotari abalimi abana kubasemina kubatebi na kibanyara ko bako menya muna chinsu na kibanya ko bako yo buli mbwe chinsu na kibanya nyako biasara byanya ko biko bakonya se echami yabo golipota ya egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Mumwanyi.